Abeg, make una tell me o. What kind of human being you be? I want to know what kind of woman be you be. Does it mean that you dey change or e brain dey switch? Because me, I don sit down, try to figure am out. If e brain dey, either e brain dey touch or e brain dey switch or something is wrong with him. Because the way I dey see the thing, I don't know. You know, the thing no dey balance on my eye well. Mama, you dey tell me say something is wrong somewhere. And I tried to figure that thing that is wrong somewhere. I couldn't. Because one minute, you is saying something else. Another minute, you is doing something else. And another minute, is doing something else. Can't you guys see? Oh, my people, something dey happen. Something is wrong with me. Now I believe say, when they talk say, Judy Austin, they remote am, or Judy Austin don cook head, it's true. Because I can give you 10 reasons when I take talk and say, e head dey shake. First of all, you go dey fight with me like a minute ago. Then after a day, una go see am, e go change. E go go Ajah Lagos. We say you wan see children, like say nothing happen. You go hear say you now, e go May office dey make trouble. I want money. You can't take my property away from me. You can't do this to me. You can't do this to me. It's my right. It's not my right. You go see am now, talking, fighting me. But before you know it, e don come back on the beg. Okay, look at what happened now on this one. May is going to Abuja for a program. They come hear some information that you dey go from one hotel to one hotel. They plan evil down for her. Now she come said, okay, I'm not going to take this one lightly. This man has been doing this. But this one will be the first and last. I will do something about it. Now, May, today, something hit his car so bad that they now go back to check. A car for where they park am o. It was in the evening, day don dey dark. And the person wey they discover, wey they see, the person wear mask. They no fit figure am out. But within May, he knows say that person when he dress like that wan break his car. Na you. You dey find May attention. E dey find May to talk to her. E dey want make May do something, but May no dey talk. And that silence wey May dey silent is not good for you and Juju Ekwensu. They no dey like am. You want May to say something. You want May to say anything back to am so that make e for see chance burst, because e don dey rake the plan that is going to expose May. We don't even know wetin you get to talk anyway, because we are not even longer interested of wetin you wan talk. You now, anything wey you do or say to May, it's not him saying it. Judy Ekwensu go tell am say, call May now, insult am. You go see you go carry phone, go call May, go insult am. Judy Ekwensu go tell am say, come, oga, oya, go to your Instagram, write bad bad things against May. You go get up, go enter Instagram. You go write, May you are evil. May you buy this one. May you do this one. May you do that one. You go write, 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 write. May no go talk, you go dey look am. You come meet him mama Judy, because na Judy Austin be mama now. In case if you don't know, know that now. Na Judy Ekwensu, na he be mama now. Na him dey tell am wetin he go do. If him own mama wey born am, Mommy Josephine call am, e no dey go. If papa call am, e no dey go. But Jude Ekwensu call am, e dey go. Anything wey that one talk, na e dey do. That is final. So that one know am now. Somebody break May car today for where they park am. May know say na you break am. They hit the car. E know. Because since this week, you don dey find the trouble, dey find your attention. Wetin you go talk? So you no talk, you no tell anybody. Wetin you come do? You come write email, go give you. He come dey tell you say come. Make you no forget say they get court case on Monday, which is tomorrow. Make you get illegal team ready, because everything has to be entered. They don't too postpone am. This thing has to be signed. He come send email to you. So when you come receive am, ha, he come remember say, hey, I still get case to answer with this woman now. So why I come dey do this woman thing? And he's supposed to beg. He's supposed to beg me. According to wetin the Lincoln dey do, they dey beg me to drop the case. But now, with all these things wey Yo don do, May, she's not ready to drop this case anymore, guys. Una see say wahala don dey. So wetin make me tell you say your head dey turn? I go tell you. Do you know say you today, before you take the last flight wey go Abuja, say you go Abuja this evening. Do you know say you find May go? Yes, he did. He find May go office today alone. He find May go office today alone, guys. You will not believe this. Wetin he go do? May sef no believe am. Oh God. In fact, May don tire. They tell am say you dey find am. He say again, what did this man want again? He never done it. Abi wan come fight me again? Abi na juju he carry come? How many of them come? They say na only him one. Ah, only him one. Say yes. For what? The girl say no, no. So with that anger, May just come and say, what is your problem? What do you want? You just lay down, no. He just lay down, just begin to beg May. Make May abeg forgive am. He no know wetin he dey do. He no know when he talk am. He no know when he no talk am. He no know wetin dey do his head. One minute is fine, the other minute is not fine. That incident wey happen within Judy and Khan, he no mean for am to happen. The legal team told him to be coming alone to see the children. He no know why he carry Judy Austin. Yo, May should please forgive him. He dey say a lot of things. He dey talk too much things. He was begging on his knees, crying, like begging May that he's ready to come back. Everything wey dey happen, say na May fault. Anything wey May go open mouth talk say, "I forgive you." Say May go see am say the next minute is with May. Anything wey May just say, "I forgiving you, come home." He say he go pack load, he go run from Judy Austin, he go come back home. Say he tell make he use the opportunity to beg May. Say make May abeg forgive am, pity for am. Anything at all wey he don do, make May abeg leave am. Na so May dey look am. The woman no fit talk. The woman no fit talk. Na him the May friend wey dey there come say, "Ah ah, you, na you be this one. You wey dey pour insult dey fight May. Are you all right?" He say no, say he no dey all right. He say the thing dey push him. He go just come and he go come begin dey do things wey he no wan do. After wey he don do am, don enter house by himself, he say he go come still dey regret am. He was explaining for them. Na him make us say anyway, he no dey here to listen, come comot. But that wey May vex comot, he dey explain everything to his friend that something is wrong with him, that he please, he need help. That is under Judy Ekwensu bondage. That Judy Ekwensu is buying him slowly, and he no want to buy. They say he was crying, begging this woman, say, "Abeg, beg me, beg my family to help me. Nobody understand me. No, anytime wey dem come carry am, if he dey shout, gaga, say no be him dey shout am. After we don pursue dem, fight dem. If dem don comot, he go come realize say, "Ah, wetin he dey do? What have I done? Did I just chase them?" He say he need help. He need help. Somebody should come and free him for Judy Austin. This one na broad daylight, no be dream. Kuro Kuro Yo was confessing, begging that male friend to follow and beg me. Say he head no correct anymore. Say he head don baje, nothing dey there. That everything we dey do, say he no know. That they should please help him. He was begging and crying. That time I come say, okay, make he get up, he go talk to him papa. He say, "Abeg," before he go kpai for the hands of Judy Ekwensu, say, "Abeg, make dem help am." Say this one no be him. The whole world have rejected him, and he knows. And when he dey for Judy Austin, he doesn't care. But when he come for where Judy Austin dey, he now he go dey care. Nollywood moving, all the friends, nobody dey follow him again. Dem Obi Cubana, AY, all of them. Even Flavour, Phyno, all the people that he get, all of them don run for am. So, but if he dey with Judy Austin, he go dey happy. Like say na only Judy Austin. But when he comot for where Judy Austin dey, come to his senses, he go say the whole world have turned against him. Say he go kpai o. If dem no help am, say he go kpai. Now that I come say, "Make me no worry." Now I come peta peta. He come enter motor come out. When that I come go meet me, come say, "Me, this is serious o. I know say you no go take this man back, but something is wrong with this man." My people, I don't know how una see this matter. But make una try leave una comment for the comment section. You don take a man confess say something is wrong with him and he need help. Make una follow me share this video to his family. Make dem for hear say this guy need help. Thank you and God bless you all.